Хакас тілі республика Конституциязы хоостыра ікінҷі хазна тіліне саналча. Ӧбекелер тілін чідірбин, соондағы тӧллерге ӧӧн позының прай сілиинең паза пайынаң читір пирері пӱӱнгі кӱннің ӧӧн пӧгіні полча. Аны республика пазының орынҷызы Владимир Крафттың устаанынаң хазна синінде правительствоның ӧнетін тӧстелген группазы толдыр парча. Министерство образованиезар, Министерство культуразар дарылдыра прай поручение салчалар, анаң олар хайди тоғыс толдырғаннарын сурапчабыс. Прай андағ тоғыс апарғабыс, ам сағынчам, мынаң андар алдыра тоже ол тоғысты апарарға кирек полча. Пістің чуртас піс тохтабинча. Хакас тілін хайраллап тилітчең тоғысчы группаның пу чылдағы пастағы чыылиинда ӱгредіг министрінің орынҷызы Юрий Сагалаков сан пиріс иткен. Ол школаларда паза олған садтарында хакас тіліне ӱгредіг хайда паза хайди апарылчатханын саннар хоостыра чоохтап пирген. Пӱӱнгі кӱнде Асхыс, Пии паза Таштып аймахтарында хакас олғаннарның парчазы даа пос тілін ӱгренче. Саяногорск городта паза Боград аймаанда хакас тіліне ӱгредіг пірдее апарылбинча. Сах андағох кирек полған мының алнында Харатас городта. Че ирткен чылда тоғысчы группа анда чыылығ иртірген соонаң кирек чахсы саринзар алыс парыбысты. Пу ӱгредіг чылында Харатаста 500 азыра пала хакас тілін ӱгрен сыххан. Сорых городтаң махтанҷаң нимезі сағам тың на чоғыл. Итсе дее тілге ӱгретчең кізілері пар. Оларға тӧрт олған садының пірсінде дее хакас группазын тӧстеп аларға чӧп пирілген. Тадар палалары ӱгренминчелер пос тілін. Аның хоостыра тоғыс апарарға ол андағ пӧгін тутчабыс, чтоб піс пос палаларыбыс пос тілін ӱгреткеннер. Процент 77 процент полбаан, а 100 процент полған пістің прай республикада пос тілін ӱгредіг. А вот андағ пӧгін тутчабыс. Тоғысчы группаның чыылиинда ідӧк хакас тілінең палғалыстығ сурастырығ салтары искірілген. Анда республикадағы городтар чуртағҷылары прай 900 кізі араласхан, оларның чарымы Ағбаннаң. Нандырығлар хоостыра кӧбізі пос тілін ӱгренерге кирек тіп санапча, че ол ноо кирек сағыстығ кізілер парох, ана оларның сағызын алыстырып аларға кирек. Ну, я тоже работаю.